sing the music. They can't do it like this. Every time we have an artist twist, the definition of artist is heart is in the music. Tere õhtust. Tere õhtust. Ja minu nimi Andrus Alas, olen toomas teile siis ülekannet siit Keila tervisekeskusest Explosion üritusest. Vabandame tehnilist täpparust pärast. Oleme nüüd siis koos häälega eetris. Käimas on siis esimene match kohe. Ilma pikema sissejuhatuseta läheme asja juurde esimene round. Kohtumas on seal Inglise esindaja Jamie Youngblood Whelan sinistes pükstes ja Eesti esindaja Maxim Maarik, mõlemad mehed siis eelmisel üritusel olid olemas samamoodi selles 8-mehe turniiris olid toona kaaluks 60 kilogrammi ja nüüd on nad siis 4-mehe turniiris ja esimene poolfinaal match. Alustatud on jah, suht tagasihoidlikus nagu ikka turniiri puhul ja esimese raundi puhul. Näha on siis jah, et Eesti esindaja Maxim Maarik on tugevamate kätelöökidega just ja Jamie Whelani trumbiks paistavad olevad ka jalad. Kiiran Kell, kes on tema treener, ütles mulle ka siis suure pilgutusese saladuskatte all, et plaan on siis knockoutiga võita see ja see knockout pidi siis tulema siis läbi low kicki, ehk siis Maxim Maariku jalg pidavad siis ära lööma. Siiamaani seda nagu näha pole, aga low kickid tabavad. Turniiril omaselt ikkagi suhteliselt rahulikult võetakse. Mõlemad mehed teavad, võidu korral on vaja siit edasi minna. Ja oma kütusepaagis siis mingisugust kogust kütust jätta järgneva, ehk siis finaalmatsi jaoks. Seekord on siis üks match vähem, turniiris on siis 4 meest, mitte 8. Ja
Jamie kätetöö jääb nagu natukene alla, samas kui ta kohtab nendega, ta teeb seda päris täpselt. Maksim Aarik ütles pressikonverentsil eile, et tema toob oma trumbiks võibolla välja siis füüsilise ettevalmistuse. Praegu see nähtu põhjal ratuke raske öelda, kas on selles füüsilisel mingisugust tähtsust. Pöörd jalaga looki proovis siis Eesti mees Narvast, mis ei tabanud küll. Aga Jamie'l on väga ilus tehnika ja väga komplektne on ta siis ja kuidas öelda siis, et väga mitmekesine. Kõik need Thai-boksi arsenalid, siin siis küll kickboksi reeglitega tegu. Ja märgime siin koha peal ära, et kõik matchid on siis K1 reeglitega ja kestavad nad maksimaalselt 3 raundi, 1 extra raundiga, aga kõik raundid on 3 minutit pikad. Esimene raund sai läbi, eelistust anda sinne selle nähtu koja natukene raske hetkel. Jamie oli võibolla natukene tehnilisem, tegi siin huvitavaid rünnakuid kõigil kolmel korrusel. Lõukikid tabasid, aga kas nad olid siis nüüd päris knockouti väärilised, ei tea, järgmised raundid peaks näitama, kas Maksim Aariku jalad peavad vastu või mitte. Jamie on siis 18-aastane, kaalumisel kuul 60 kilogrammi, ta täpselt oli kaalunud. Tuleb ta siis Semtex Gymis, kellega koostöös on siis tänane üritus korraldatud. Seekord on kaasastal treeneriks siis Kieran Kettle, mitte Steve Semtex, kes tal siis eelmine kord toeks oli siin. Jamie tuleb siis Semtex Gymist, mis on siis 10 aastat vana klubi, kellel on siis 250 aktiivset liiget ja 50 fighterit. Peaks nad olema siis, kui ma õiget mäletan, Londoni taivaks klubi. Tundub, et nad olid siis nagu kodutöö ikkagi natukene ette valmistanud, et tõesti Maksim ei ole väga tugev oma jalgade kaitsmises. Lõukikid on tabanud teda ikka päris täpselt. Ta küll vist vahetab pooli, kui ma õigesti aru saan, nagu vahest vasaku parem ees või on ta vasaku käeline. Igates see parem jalg, mis tal ees on saanud juba korduvaid tabamusi. Kas nad siis nüüd selle matchi enneaegselt lõpetavad, näeme kohe. Maksim on kõdegi ära väsinud nagu selles teises raundis. Jah, Kiereni ennustus hakkab täide minema. Nii, esimene kaheksani lugemine. Ja esimene jalg on siis kannatanud saanud, eks siis tema parem jalg Maksimil. See strateegia on praegust nagu toiminud ja vaatame kas ta suudab üldse lõpuni jätkata. Kes on siis ainukene eestlane selles turniiris? Või no Eesti esindaja, kui tema langeb, siis läheb see tiitel muude maade vahel jagamiseks. No päris ilusat asja proovis siin backspinning fisti Jamie, kuid ei tabanud seda. Oma kättetööga siis Maksim siin proovib siin veel midagi astu hakata, aga millegi pärast usun, et see low kick nüüd seda esimest jalga lähimat hetkede juures tabab. Ja mingi kombinatsiooni ta sinna ilmselt nüüd lõpetab, siis Jamie tumeda nahalisem. Ja proovis sinna jälle. See kord ei see lõugik kaiget ei teinud. Aga kätega juba hakkab lähemale saama ja eks selge, kui sul on ikka jalgvalus, on sul raske koordineerida. Ja Jamie on selle raundi nagu ilmselgelt ülekaalus lisaks veel sellele. Ja. Pilt räägib enda eest. Maksim Aariku parem jalg on läbi nii mõlemalt poolt sisemist lõugike kui välimist lõugike lüüas ei kannatada kumbaga ära. Ja Jamie Whelan on siis esimese matchi võitnud. Ja samub siit finaali, tehes tööd poolteist raundi.
igasugune KO-ga lõpetamine on nagu ainult vesi veskile, seda vähem oled sa kütus kulutanud finaaliks. Laudame siis Maksim Aarikut paremas vormis ja kogenenumana näha juba järgnevatel üritustel. Jamie Whelan oli ka tegelikult eelmises 8-mehe turniiris üks peamisi pretendente võibolla selle tiitlele, aga Marko Moisoraga pidasid nad siis maha väga vihasel lahingu, mis siis ekstra raundi taga ja ekstra raundi lõppedes anti Marko Moisora. Aga õhtutraafik on tihe siin ilmselt ja minnakse kohe edasi siis meie tänase õhtu teise matšiga, milleks on siis 4-mehe turniiri teine poolfinaal Mantas Kelunas punases nurgas ja sinna vastavad alle saabub Min Lee, Vietnami päritolu Soome esindaja sinisesse nurka. Aga süüd siis Mantas Kelunase sisse tulek. Mantas Kelunas on siis pärit meil Leedust. 17-aastane nooruk ja 60-kilone poiss, nii nagu kogu see kaal, oli ta 60 kilo siis selles kaalumis. Ta on Läti K1 meister, ta on Lätis on ta siis open, avatud ringis osalunud. Ta on Leedu meister, kus ta pärit on ja tuleb ta siis klubist Wolf. Treeneriks on tal Vadim Zelejev ja tegemist märgime siin kohal ära on tema esimese profi matšiga. Siia maani siis amatör fightides osalanud noor sportlane. Eks me siis hakkame kohe nägema, kuidas tal läheb. Ja treener Vadim Zelejev on nagu meie publikule muidugi palju tuttav ja eks ta Euroopas on üldse väga palju käinud, näinud ja Leedu taiboksi tase ja kool on Baltikumis teada tuntud. Ootan kindlasti siit väga tõsist ja põnevat lahingut, sest vastane ei ole nõrgas puust. Eesti publikule peaks siis ringi saabu Min Lee olema tuntud eelkõige kui kahe väga vihase lahinguga, mida nad on Marko Moisorega pidanud. Võidud on täpselt pooleks jagatud, kumbki on võitnud ühe korra ja mõlemad on võitnud knockoutiga. Viimati siis siin samas saalis knockouteeris ta terava jalalöögiga Marko Moisor. Aga nüüd on vastased siis teised, vastane Noora ambitsioonikas Leedu võitleja hakkab madistama siis Min Leega, kes on muidugi pikkuselt kaunis tühikene meesteravas. Kas ta selle pikkuse eelise kaotusega siin midagi ära annab, vähe tõenäoline. See, et ta võib siin püsti seistis lehmale, üks ta ei tähenda, et ta selle Leedu noorele sportlasele muidugi kerge võidu annab. Üldse siin mingist võidust veel on väga vara rääkida. Olen Min Leed näinud madistamast, et teeb ta väga tugeva lahingu, kuid tema trumbiks on muidugi taiboksi reeglid, nagu Soomes tänavasti on. Tuleb ta siis Jyväskylä taiboksi klubist. 26 matchi on ta pidanud, 13 endest võitnud ja nokauteerin siis ühe ainsa vastase ja selleks oli Marko Moisor Pärnus. Mantase
Ja nüüd informatsioon ei ole siin vastuoluline, kuna öeldakse, et ta on Leedu meister, Läti meister ja siis nüüd tuleb välja, et on esimene profi match. Kaks matchi siin olnud, jah, ei oska seda kommenteerida. Las siis meeste teod räägivad enda eest. Matchide rekordid on alati kuidagi segased ja kipuvad siin natuke kaotsi minema. Ja ma pean siin oma sõnu sööma, et arvasin visuaalsel vaatlusel, et Leedu esindaja on pikem, kuid mõlem mehe näol on tegu siis suht lühikese mehega ja ootan siit väga huvitavat fighti, mis on siis nüüd alanud. Min Lee ütles siis ka, et tema trumbid on jalad, kuna ta on siis thai-boksi taustaga mehega ja on natukene teisiti valmistunud ka ühe matchiks, mis on temal esimene. No siin oli näha jälle puhast thai-boksi tehnikat. Arata see jalalöök kinni ja sweep siis jalg maha viia. Aga ühe reeglida see siis peakaotanik Leonardo Pihlaks peab nendele meestele mõlemale siis natukene hoiatusi tegema, et seda klinchimist ja löökidest haaret vältida siin, mis ei ole siis ka ühe reeglitas kuidagi levatud. Aga siit võetakse siis käeside maha, mis on siuke rituaalne käeside ja mingit väga tehnilist vajadust ei oma. Ja need esimesed löögi vahetused lõpevad klinchis. Mulle tundub, aga selle Min Lee nüüd see pea on küll natukene vaba. Väga terav, väga tubli ambitsioonikas võitleja on leedukas. Valgete kinnaste ka Min Lee siis. Vietnami pärit olu, aga Soomes ei keerunud või võistleja. No, ikka see thai-boksi muster on sees ja tahtis seda klinchis seda põlve talle lüüa. Ja ta siis ka tegi. Boksi tehnikas ei ole ka väga hullu. Tulevad need käed, mis nendel thai-boksijatele loetakse nagu nõrgemateks külgedeks. Tulevad seal Min Leelgi need teravad löögid kätega. Ja aga leedukal on nagu näha, et käed on ikka jõlad on nagu tunduvalt vabamad. Väga kiirelt viskab neid. Vaatame, kas nad siin siis määravaks täna õhtul saavad. Väga ilusid kombinatsioonid. Leeduks on vähekene aktiivsem. Min Lee proovib siin kogemuste peale. Tal on siiski 26 kohtumisprofin. Aga leedukas ei ole siin mingisugust eelist annud sellele natuke kogenenumane vanemale Min Leele. Ja leedu tase on tõesti tugev. Tunnet ennast ikka päris vabalt selles ringis. Ja päris tugevalt low kickiga tabab leeduke esimesse jalga. Ja aga Mantas Kellunas ei lase sellel hetkel teda heidutada. No nende noorte fighteriga on niimoodi, et kogemused on näidanud, et nad siin esimesed raundid teevad, või noh, ütleme esimese raundi teevadki siis üks väga tugeva etteaste, panevad päris palju sinna võhma, ei oska seda energiat nagu lõpuni jagada ja võibolla selle peale Min Lee natuke mängibki, et siin on ikkagi kaks pika raundi veel tulemas, 3-minutilist ja selle esimese, mis siin kohes 10 sekundi pärast lõpeb, võtab ta päris rahulikult. Ja tundub, et see esimene hoog on nüüd leedukast näinud. Ja kong tähistamas siis esimese raundi lõppu. Raske siin kellegi eelist anda. Kindlasti leedukus oli aktiivsem. Saatis rünnakuid lööke teele rohkem. Tabamust arv. Võibolla ka leeduka kasuks. Andes Kellunas siis tulemas klubist Wolf. Sellise nimega klubi neil Leedus. Suht noorena on siis ta saanud ja päris sellised arvestatavad tiitlid. Ikkagi Leedu meister olla, aga selle taseme harrastajate hulga olles, mis on ikkagi mõnevõrra suurem kui nagu Eesti ja Leedu riigi arvgi
rahvaarv liigis siis on suurem, on ka selle harrastajate arv suurem ja natuke populaarsem on Divebox, nii et see on ka märkimisväärne itel. Aga teine round on algamas. Vaatame, kas on siis nooruslik uljus või natukene vanem kogemuslik Divebox'i tugevad jalad saavad määravaks, ehk siis Min Lee poolt vaadatuna on siis tegu tugevamate jalgadega kindlasti. Aga Mantasi näitasin nüüd kuidagi välja, et tal nagu jalad või käed nõrgemad oleks, et tal on nagu kogu arsenal päris tugev. Küll ta ründab muidugi kätega rohkem, see on ka võibolla Divebox'ile, see on ka reeglitele kindlasti ka omasem. Kuskil 60% sellest on siiski käte töö, mis tavaliselt selles ringis tehakse nende reeglitega. Ja Min Lee satub ikka sinna Divebox'ile omaselt sinna klintsi ja haarab lähikontaktis ümber kaela ja proovib seda põlve sinna teele saata. Tabava low kicki saadab nüüd ka ja leeduka jala pihta. Ja leeduka hoog on nagu märkimisväärselt muidugi vaiksem, kui seda oli seda esimeses raundis. Ja kehakeel räägib enda eest, et see esimene värskus on nüüd läinud. Min Lee nüüd on näitanud mingid olulisi väsimusmärke. Küll aga tema see arsenal ei võimalda ka väga palju suuri üllatusi siin nüüd teha, et on äkki teeks nüüd midagi enne olematud selles võistluses mitte näha. Ikka see tagumine jalg on see tugevam trump ja proovib sellega. Ja see tagumine millegi läheb sinna kätesse teele, ka ühes see muidugi mitte mingisugust punkte ei too. Jälle tagumine sirge tabas Min Lee'l. Ja Mantas liigub juba, liigub ringi, rünnakuid läheb ikka tunduvalt vähem teele kui seda kui esimeses raundis. Nüüd ilus 1-2 tagumine sirge tavas Min Lee'd. Ja see tagumine middle kick sinna kätesse ei anna selle Min Lee'le nüüd küll ka ühe reeglitega mitte midagi. Ma loodan, et on kursis sellega. Teeb seda nüüd ikka teadlikult, on tal mingi plaan sellega. On arjunud ikka nende Divebox'i reeglitega rohkem, tundub see Min Lee. On natukene nagu ideetu, mida siin nagu teha. Nüüd üks low kick jälle toob talle ühe punkti juurde. Ja teine round on läbi. Ma annaks viigilise see ausalt öeldes selle roundi, et ei saa selle Min Lee'le ka nüüd seda nüüd ära anda. Olgu, et ta oli nagu stabiilsem ja võibolla tegutses sihikindlemalt, aga loevad tabamused. Ja kui see 3x3 ka ühe reeglitega match peaks viigiliselt siis kolme roundil lõppedes päädima, siis on üks võimalik ekstra round. Reeglites on meil siis täna niimoodi. Siis ka Soome meister 2010-2011 on ta seal hõbeda saanud. IFM Nordic Champion 2012 hõbe medali omanik. Aga siin kolmas round. Vaatame, kas see põnevust tõudanud match siis ka nüüd natukene teravamaks läheb selles viimases roundis. Proovib siin keegi nüüd konkreetsemaid juhtnööre haarata. Ja esimesed kontaktid on üksed teravad. Ka leedukas proovib nende sirgete kätega, mis on tal vist tundub natukene pikemad kui Aasia päritolu Min Lee'l. Ja no, selge see, et ta oskab nendega paremini ümber käia. Ja huvitavad kontakte vahetavad. Ikka see tagumine tege, millegi ikka on arjunud sinna kätesse minema. Ma soovitaks talle low kicki kõrgusel nüüd lööke rohkem teile saata. Kui ta ikka keha ei taba, siis ta punkti sealt ei saa. Erinevad siis Divebox'i reeglitest, VMC Divebox'i reeglitest, kus siis kätesse tabanud jalalöök.
toob punkte juhul, kui vastane kõigub või mingit märkimisväärse kahju selle löögiga saavutatakse. Aga need middle kickid siin ei tähenda mitte midagi, mis keha ei taba. Nii et punktide arv minust min liin on kaunis kesine. Aktiivsuse eest saab kindlasti nüüd rohkem kohtunikel tähelepanu, aga see loeb ainult siis, kui tavamuste arv on võrdne. Ja Leedu esindaja päris ära pole väsinud, aga ta kindlasti ei ole see, ega saagi ollagi see, mis ta esimeses raundis oli. Ja aga üksiku ilusid keravaid rünnakuid tuleb siit samamoodi edasi. Oho! Kumbki tavas siis ühe huvitava löögi, nüüd see high kick läks siis min liibalt teele. Ja leedukas tavastatud parem sirgega vastu. Kumbki neist löökides nokauteerima, kes ei osalunud kulgi min liiges korra põrandal ära. Aga selles kaalus jah, neid nokaute kindlasti väga tihti maailmaspordis näha ei ole. Ja väga ilusa sirgetega jooksis nüüd peale kindlasti 1-2 punktida siit korjas. Saate siis ühe jalalöögi järgi teele, mis lõpus küll päädis põrandal livisemisega. No minu nägemist mööda on leedukas ikka natukene tugevam nüüd. Teeb erinevaid tehnikaid kõigil kolmel korrusel. Ründab pähe, ründab lõukikkidega ja alla. Taiboksi põhiselt nüüd. Mille kikid sinna kätesse tõesti mind liigi, kui ma saaksin olla seda öelda. Neid ei ole mõtet sul teile saata siin spordis. Need reeglid on teised. Ilmselgelt sa selles kaalus. Ja kedagi nagu vigaseks ei ole löönud või vigastuse või nokaudiga võitnud ei ole. Minu nägemus on siin, et leedukas on natuke parem. Vaatame, mis arvavad kohtunikud. Tegemist siiski kokkuvõttes suht noorte sportlastega, 17-aastane Mantas, kel Lunas nagu ütlesin, ei on siis üks noorimaid siin, ongi vist kõige noorem ja sellel turniiril. Min Lee on 24, temast siis 7 aastat vanem. Ja finaali pääsen Jamie Youngblood Whelan on 18-aastane. Kohtunikud siis löövad siin punkti kokku, kindlasti ei ole see kerge otsus. Kindad käest ära ei võeta ja tulebki ekstra round, vabandust. Ei pannud seda hetke tähelegi siis teadustaja teavitas välja, siis et tegu on ekstra roundiga. No nii, näemegi siis esimest ekstra roundi. Ja ei tea, kas meeste mõttes üks kõik kumb siit nüüd võitja edasi läheb. Mõlgub ka see, et nemad on boksinud kumbki petkeks siis kolm raundi plus siis võimalikud minutid neljandas, aga finaalis ootab Jamie Whelan, kes on siis 1,5 raundi ainult kütust kulutanud. Ja Marko Moiser samamoodi siis eelmises 8 turniiris kohtus nii raskete vastastega, et lihtsalt seda kütust oli nii palju ära läinud, et suht kergelt pääsenud vastane siis teda võitis. Kellega ta täna siis teeb õhtu naelaks revanche matchi, mille nii jõuame hiljem. Ja tagu nüüd middle kick ja põlv, mis kumbki sihtmärki tava tuleb siis Jamie, vabandust Min Leelt. Mantas on ka muidugi päris väsinud, kätetehnika ei ole enam nii terav ja täpne, tabavad sinna kuskile kukla taha. Aga ilusa kombinatsiooni saad teele, vist siit punkti küll ei tulnud. Tugevat paremat overhandi proovib. Ei tamanud ka see. Aga no ka ühe stiilis on ta ilmselgelt nagu parem, et selle põhjal annaks mina talle punkte. Või vähemalt eelistuse, kui siit tabamus arv tuleb. Punkti tegelikult ei taba, kõik löögid lähevad kuskil blokki kätesse, kaitsesse või mööda. Nii, esimene korralikum tabamus siis selles raundis. Middle kick tavas Min Leel poolt steele saadetuna. Ma antan see keha. Ja peab sekkuma pidevalt siis taiboksi taustaga võistlejate
tegemistesse, kuna see klinch on kerge tekima, mis siis kahes on keelatud. Kas siit siis? Oi, ilus parem tagumise jala high kick, mis tabas siis Mantase pead. No need on juba niisugused konkreetsemad punktid. Mantas ei ole siin nüüd midagi tabavat ja põhjapanevat teele saatnud selles raundis. Ikka sellised mööda libisemised sellest peast kätega ta neid punkte proovib. Siuke pime kombo läheb nagu teel, aga ei näe nagu, et see tooks midagi tabavat. Ja aga need kättelöögid ei toonud tabamas. Ja Min Lee tabab, kätega tabab vist isegi ka jalaga, kas see punktivääriline oli, seda ütlevad kohtunikud enda paperil. Ja Min Lee kogemus siin natukene läheb siiski määravamaks. Küll sa temaga vaene arsenal selles taiboksi mehe pärusmaalt ei toida teda siin nüüd nii palju kui vaja. Kui toidab teda nii palju, et ilmselt on tal seda võitu toomas, kui siin mingisugust muud suurt üllatust ei tule. Middle kick tavab jälle. Leedu sportlase keha. Leedu sportlane teeb viimase etteaste nüüd 10 sekundit enne matchi lõppu. Saadab sirget teele, kui sealt oli mõni tabav. Kas need enam päästavad? Ja Min Lee on väsinud, võrand libe. Tukub pikali. Usun, et ta peaks selle matchi võitma. Kuid mine tea. Vaatame, mida nägid kohtunikud. Kas ikka nägid seda sama pilti, mida mina siin? Nurgameeleolu on muidugi selline, et nemad võitsid, kõigil on käed püsti, kõik on väga hästi. Soome Jyväskylä taiboksi nurgas, sinises nurgas nüüd selline meeleolu ei ole, kuid mulle tundus, et siit võeti 4-5 tabamust kindlasti rohkem. Võibolla vähem. Aga kuulame ametlik otsust. No nii, meil on otsus olemas. Kellegi käsi siit tõuseb? Seisuga! Seisuga! 2-1! Võitis! Oho! Pean siin kickboksi kohtunikuna oma sõnu sööma. Võit läks siiski punasesse nurka, ehk siis Leedu sportlasele. Ja... Jään natukene üllatununa seda suulaatisin seda otsust nagu mõtlema ja järel kajastama, aga sinna ta läks. Leedukas on võitja. Aga meeldi vaan näha, et Min Lee on teeninud Eesti keile publiku soja aplausi ja heaks kiidu.
Ja läheme edasi siis. Kaks võitjat on siis selgunud, kes siis finaalis eelviimases matchis kohtuvad. Nendeks on siis Jamie Youngblood Whelan, noor 18-aastane tumedanahaline sportlane Inglismaalt Londonist. Ja asja siis selgunud. Finaali vastane talle on siis veel noorem aasta noorem 17-aastane Mantaskel Lunas Leedust, kes siis extra roundi tagajärjel võitis min lead. Aga meil on õhtu kolmas match, milleks on siis super fight Mihail Kokainise vahel, kes kohtub Ladislav Tšetkoviga. Vladislav on siis Team Moisar esindaja ja Mihail Kokainis on Narvast Konkiroost. Mustade pükstega Kokainis on siis punases nurgas. Ja Vladislav Team Moisarest siis mustade ja kollase äärega pükstega sinises nurgas. Ja on ka vahel teha muidugi kindlasti kinnaste värvi järgi. Narva esindaja valgete kinnastega. Team Moisar esindaja tumedate kinnastega. Mõlema näol on tegu siis esimest profimatši pidava sportlasega. Tegemist siis päris suure pikkuse vahega, see esimesi siiamaani nähtava pikkuse vahega, mis siis läheb Narva esindaja nurka. Ja kindlalt on kokku löödud, esimene round on alanud. Ja Vladislav alustab natukene aktiivsemalt esimese jalaga, torgib korralikult neid lõuga ikka sinna. Ja tagumine middelkick läheb teele. Kui ikka Mihail ei ole tulnud siia, siis niisama vaid oma pikkade kätega hakkabki oma eelist ära kasutama. Esimesed sirged on teele läinud ja tagumine lõukik ka võtab punkte. Ja, aga Vladislav on päris hea nende kikkidega. Lõukikid lähevad siis siin esimese jalga nii ühelt kui teiselt poolt. Ja sellest pool käsikäpa lööbki overhandi või sarnast. Lõugikid töötavad ilusti, kas nüüd talle siis ka vajalikku edu toovad. On ise asi. Ja sellest vanakooli kickboksi on näha siis Narva esindajalt. Mihailit. Ja Ladislav on ikkagi kasvult väiksem, kuid sellele vaatamata saad päris hästi hakkama praegust. Ja tagumine jalg ilusti töötab Ladislavin. Mihail tuleb nagu kuidagi plaanitult sellesse matchi. Ei ole nagu ei ole tal nagu mingit siihikindlat plaani, toksib nende jalgadega seal. Oma pikkuste ka ära juba ei taha nagu kasutada, võiks see nende pikkade kätega seal teha valu, aga kuidagi ebakindlalt. Ja Vladislavi tagumine lõugik jälle toob siis punkti juurde. Oh, jäärum. Kas juksid lööke näeme siin? Mis ei ole päris käe löögi möödi, aga no, las poiss areneb. Üritab siis seda. Jalad töötavad ilusti seest.
praegu nüüd raundi lõpuni. Ja juhusat asja proovis nüüd lõpuks, raundi lõpuks. Pöördelt, käe lööki. Ja siin oli kongiga lõpetamisega raskusi, kongiga koos lõpetamisega raskusi. Ja Vladislavi treener siis on näha, et on Mirko Moisar, Tim Moisar, kapten aju ja hing, andmast alle siis lisaks samba kaitsmetele vett ja nõuandeid. Aga Konkiroo esindaja Mihail näitas, et ka raundi lõpus, et need pikad käed ei ole tal niisama viima kandmiseks poest, vaid võitis ta siis ka nendega mõned punktid. Enne kongi kõlamist. Ja tagumine sirgelt saab ka praegust. Jood on siis saanud nurgast sellised nõuandeid, et panen pikad käed tööle. Eriti kui vastane sellised mitte midagi ütle, vaid kassikäpa lööka teeb. Ja sirged on ilusad, kuid siin ei liigutud nagu kehaga sisse, et seda kontakti saavutada. Jäida sinna poolele teele, kuidagi see parem. Aga siit esimene. Esimene tabab siis lõuga Vladislavil. Ja Konkiroo poisi. Pikad käed on siin juba oma võtmas. Aga siin väidab siis Narva esindaja Mihail, et on saanud õgi kubemesse. Aeg peatatakse ja antakse tal võimalus taastuda. No päris pikalt taastub siin Konkiroo pois, oli siis sedavõrd tugev tabamus või sedavõrd õrn koht. Ma otsin isenesest veel väga huvitavas faasis, kumma kelle poole pole see ära kandunud. Esimese raundi ma arvan võitis Vladislav oma jala löökidega tulnud punktidega. Kui on hakanud siis Mihail kokainis tagasi tulema, nende pikkade kätega eelkõige. Oho, päris kena pöördute löök sinna maksapiirkonda kannaga, aga mitte siis nii tugev, et oleks lausa põrandale Vladislavi pannud. Ja Vladislav roovib oma lõukikidega edasi. Narva esindaja natukene nüüd valvsam nende lõukikide peal, nii kaua palju nüüd sisse ei tule. Ja tema käed on siis, ja tema käed on hakanud tavama päris hoogsalt rohkem Vladislavi. Mingit väikest meeleheite momenti on siin näha. Vaatame edasi. Mida aeg edasi seda kindlemaks Konkiroo pois on hakanud ennast pidama ja eks need tabavad löögid toovad rõõmu näole talle. Mitte nii väga Vladislavile. Vladislav on jäänud ühekülgseks, jah. Ainult nende lõukikkidega nüüd kolm raundi ei saa. Sirged ja käed, pikad käed Mihailil on toomas punkte, tabamusi ja frustatsiooni natukene ja väsimust peegeldab siis Vladislavi nagu. Ja mõlemate meeste siis esimene profi fight. Ja ilmselt ei osata seda võhma nüüd nii hästi kasutada. Aga need pikad käed
Need pikad käed tabavad siis Tiim Moisere poissi. Tiim Moisere, noorukene, Vladislav. On minu arust selle raundi nüüd küll kaotunud. Aga minu ennustused ei olegi siin kahjuks ka varem täppi läinud, nii et elame näeme. Kiroon näol tegu siis kindlasti endise kickboksi klubiga, aga on näha, et Muay Thai K1 on ilusti ilutseb nende selja peal. Nii et kõik on sellest kickboksingu teelt läinud siis. Läinud seda teed, mida siis turg küsib, nõuab, tahab. Ja need on siis Thai box ja kickboksi ja Thai boksi vahelised kulureeglid, milleks siis on K1 reeglid, mis on vast kõige populaarsemad siin planeedil hetkel. Ja nüüd on seal punane nurk vist natukene patustanud vee kallamisega ja teinud selle livedaks. Nii, nurk kuivatatud, viimane round. Potentsiaalselt viimane round siis, kui selgub selle lõppedes võit ja kui ei, siis oleme nägemas võibolla ka võimalik ühte ekstrat. Nagu me tegime eelmisel matchil. Aga tundub, et Härra Kokaini, seal on omad plaanid siin nende pikkade kätega ja valgete kinnastega kõvasti valu anda ja proovida siis lõpetada siin kas kolme raundiga või lausa varem. Kui see üks päev varem sirge tabab sihtmärki, siis võib see asi kõik läbi olla. Kaalu tundub olevat nendel häradel, ametliku kaalu jäängidele kahjuks võlgu. Siin märgime, mis arvata, et tegemist on kuskil siis 70-75 kiloste meestega. Ja nüüd on see käte võistluseks läinud. See ei ole kindlasti Ladislavi poolt vaadatuna kuigi tark tegu. Sest käed on tal esiteks lühemad ja tehniliselt oluliselt nõrgemad. Ja siin on juba märk sellest, et parem haak juba tabas. Ja see on lihtsalt nüüd aja küsimus, kui nad löögid tabavad täpsemini. Ja siit on jälle kaks punktid ilmselt tulemas. Ja on näha, et Ladislav ei oska seal lähedal midagi teha. Mihail Kokaini see pikad käed ja pöördlid käsi ka peaaegu tavas. On võtmas siin punkte. Kümme sekundit jäänud raundi lõpuni. Siit veel tuleb midagi, ei tagu mida sirge ei tava. Ja nüüd tavas. Kui tundub, et see match knockoutiga ei lõppe, kui siit nüüd ekstra raundi ei anta. Minu silmis jälle on kokainis muidugi Narvast palju tugevam olnud viimased kaks raundi. Tavanud. Vabandus, see onki 10 sekundi lõppemise märk. See oli lihtsalt kellegi patsutused ringi äärele või mingil tugevale pinnale, mis mind eksitasid. Ja ilusti oma pikkuse ja esimese käega kontrollib distantsi, Mihail. Ja nüüd tabas esimene jalg kehasse, Mihaili. Vladislav ei ole oma viimast sõna veel öelnud ja miks low kick läheb järgi. No see on värgiks ilmselt, et matchi lõpuni on jäänud või vahund selle raundi lõpuni on jäänud 10 sekundit. Ja ei ole vissit midagi tulemas. Ja Kong näitab, et kolmas raund on lõppenud. Vaatame, mida kohtunikud otsustavad.
saab olla ka tegelikult. Igas juhul. Räägi, ma olen täitsa. Tundub, et kuulutatakse välja võitja. Kohtunikul on pilt selge. Käed on... Ja punases nurgas. Narva esindaja. Mihail Kokainis, Konkiro klubis, siis võitis selle ainukese matchi, mis seisis. Mille siis seisi vastamisi Eesti esindajad ülend tänavatsed kohtumised on siis Eesti versus teine riik. Meie õnnitused siis Mihail Kokaini selle siit poolt pani siiski oma pikad käed maksma ja võitis värise võidu. Ja läheme siit edasi. Järgmine match, neljas superfight. Vabandust, neljas match täna. Ta on siis teine superfight, mis leiab aset Eesti esindaja Vadim Bohamovi vastu Garant klubist, noorukene 19-aastane mees. Ja praegult ringi saabuv Eduard Tildins Lätist. Läti Taie Kickboksi Akadeemia sportlane, ilmselt tegemist profirekordiga, kus ma näen siis kuute matsi nelja võitu, ühend on nokaudiga võitnud. Kaaluks on siin kuni 81 kilogrammi, mis on siis ilmselt õhtu raskem mats. Läti esindajal on siis ette näidata Läti meistrivõistluste võit 2012 ja Balti meistrivõistlustelt kolmas koht. Bahamovi fight record, ehk siis võistluste arv, on märkimisväärne. Ilmselt siin on tegu koos amatöörmatsidega. 31 matsi, 20 võitu, 10 knockoutiga. Eesti meister 2010 aasta kickboxing Vako reeglite järgi. Balti meister 2010 aasta kickboxingus. Eesti Muay Thai champion 2011-2012. Nende tiitlitega on siis ringi saabuv Vadim Bahamov. Värjatud. Ja treeneriks Igor Sinkevich, kes on siis tema järel. Eesti esindajal on siin oluliselt tugevam kaasalamine, kui ikka kodupublik peaks olema üks mees nurgas lisaks. Vadim Bahamov ütles eelneval äksel video tutvustusel, et tema tugevuseks on käed. Vaatame kohe, kas nad võtavad võidu ja kui kiiresti. Esimene raund on alanud. Ja eluseste kombinatsioonidega alustab. 1-2 kahe käsi järgi. Karant klubi üldse
positiivse küljena saaks kindlasti välja tuua, et nad ongi ka ühe klubi, ka ühe reeglitena võib-olla spetsialiseerunud eelkõige. Ja siit näitab Kohama väga tugevat käte. Käte lööke, haagid on tõesti väga tugevad. On juba esimene korralikum tabamus siin. Eduards on natukene taha jäänud. Läti sportlane. On siin konkreetselt tagumise sammu peal. Surve on päris tugev Bahami poolt. Ja väga ilusti kõigil kolmel korrusel töötab. Lausa ilus on vaadata. Kohtunik saab nüüd küll hoiatuse. Ma saan aru, mille eest täpselt. Aga see sweep või jalavaalöömine näitab nüüd küll, et Bahama tunneb ennast selles kontekstis siin nagu kalavees. Quack spinning fist, väga rikas arsenal. Tõesti ilus on vaadata. Ja natukene nagu isu läinud Eduard Tinchlisnis. Ja kuid siiski. Saates kombo teele. Ja praegust natuke kaitsvalt nagu häälestatud. On tal mingisugune plaan varuks või ta tahab lihtsalt siin üle elada. Esimest raundi jälle tõmmatakse jalg maha. Publiku hea meel on garanteeritud pärast sellist ilmselt teinist sooritust. Ja low kick tabab ka päris teravalt siis. Läti sportlase jalga. Pohamo on päris enesekindel. Ja juba seda näitab, kuidas ta nüüd õrnade löökidega julgab seal lähedal olla. Kardmata sealt mingit kontrat, mida muidugi Läti sportlane on üritamas. Ja stiilid võib isegi vaadata, et tegema natukene sarnase sportlasega kui nende klubi võibolla siis esisportlase Aleksander Berniakoviga natuke ei meenutab. Nad on ka sarnased kaalus suuruses. Hästi tehniline, hästi ilus. Ja tuleb esimene knockdown. Kas see jääb ka siis KO-ks? Tuli ta siis esimesse jalga. Low kicki näol. Lätlane tõuseb püsti küll. Karu. Mis on nüüd siis toimub? Ja, matchi lubab see jätkata. Kohtunikul oli lihtsalt tegemist seal niisuguste vahenditega, maast korjamisega. Anna see ilmselt on nüüd aja küsimus, kui Bahamo selle matchi lõpetab. Ja peab seal siis Läti sportlase nina pühkima. Ja esimene round on läbi. Ilmselge ülekaaluga läheb see siis Eesti sportlasele klubis garantpäe. Vadim Bahamovile. Eduard Tiltins tundub olevat ja natukene nagu nõrk vastane Vadim Bahamovile, nii et suure tõenäosusega tuleb siit siis võitja juba järgnevas raundis, kuid üllatusi on selles spordis alati varemgi olnud. Isegi nurgast välja astudes võid libiseda jala välja väänata, nii et ärme hõiska ennem kui kong on löönud ja võitja välja kuulutatud. No eks saab üldse aru Tiltins ka, et siit tuleb nüüd kiirelt vastu rünnata ja proovida seda KO võitu, et see jalg, esimene jalg ilmselt ei pea vastu seda järele jäänud fighti aega. Ja sinna on sihtimas ka siis Bahamov, seekord siis tõmmas küll tugijala alt ära. Väga ilusad kombinatsioone viskab teele. Hästi vabalt tunneb. Õlad on niimoodi lahti, kenasti vaadata. Ja kohe läheb siit ilmselt low kick järgi. Ja läkski. Ja kohe ilmselt lõpetab selle asja siin. Mingi low kick ära.
No mis mitte vingiga, vaid lihtsalt see tagumine. Vadimi tagumine jalg. Tiltinši. Esimene jalg on see sihtmärk. Ja. Sihtmärk tabatud. Tulemus saavutatud. Tundub, et Läti sportlasel ei ole mõtet sealt väga võimalik tõusta sealt ülesse. Vadim Bohamov võtab nokaudiga võidu. Väga ilus sooritus. Aplaus õnnitlus temale. Ametlikult kohtunike poolt võitjaks. Õhtu viies match leiab aset siis Aleksandr Melnikov punases nurgas ja Aleksandr Sokolovski sinises nurgas vahel. Aleksandr Sokolovski näol on siis tegu Eesti esindajaga, täpselt samas klubis Garant, kes võitis võidu siis eelmises matchis. Kuid hetkel on tulemas Aleksandr Melnikov ringi. Tegemist on Valgevene sportlasega, vanuseks 26 aastat. Huvitav oli see eelisel Kvessi konverentsil, et minu jooks üllatusena tuli, et kaaluvahe on sportlastel siis järgmine. Aleksandr Melnikov ringis punasest nurgas kaalub 78,4 kilo kaalus kaalumisel. Ja tema vastu tuleb Aleksandr Sokolovski 74,5 kilo kokkuleppe kaalus toimub võistlus, siis tavaliselt sellised suuri valuvahesed ei ole. Aleksandr Sokolovski käest küsisin, miks ta nõustus sellise vanuse vahe, võibolla jah, siis temale 21, võibolla 26, jah, viieaastane vanuse vahe, et miks ta siis sellise kaalu ja vanuse vahega teise sportlase kasuks nõustus, ütles ta väga meelikult ja väga ilusti, et sellistest tugevatest vastasest sa kõige rohkem õpidki. Väga meeldiv oli seda kuulda. Ja ta võtab sellise väljakutse vastu, võttis ta ka väljakutse vastu siis loomulikult koostus treeneritega, kunagi Mirko Moisera vastu. Ta küll kaotus selle matsi, kuid näitas ära üles väga, väga head tugevad sportlisiku tahet. Thank you.
Ja Aleksandr Sokolovski on ringi tulnud siis. Väga noor ja andekas tehniline sportlane. Kui ma mäletan, siis Igor Sinkevits kunagi vist andis talle lausa personaalseid trende, kui ta oli täitsa noor ja loodis sellest meest tulemas tõusmas siis väga suurt talenti ja ilmselt seda ta ongi. Pole teda tükka aega ringis näinud, et olen huvitav kõigil vaadata, milleks ta siis, milleks ta täna võimine on. Ja nagu kuulsite, on ta siis 67 matchi pidanud, kindlasti koos amatööri ja profiga 50 endist võitnud, nokauteering 12 vastast. Hõbemedalil omanik siis World Championships K1 Vaako ja bronksmedal on siis Euroopa meistrivõistlustel K1 Vaako. Tema vastu tuleb siis Aleksandr Melnikov, kes on klubis Patrioot Valgevenest, on siis Minski champion 2009. Tal on siis 50 amatöörvaiti, millest 40 võidetud ja professionaalseid matchi on kaks pietud, millest on ühe võitnud, üks on siis viigiliselt lõppenud. Natuke on siis kaalu ja pikkust tema, ehk siis Aleksandr Melnikov Valgevene sportlase nurgast võtab ta kaasa, ei kasutada siis hüppeliigase sokke. Erinevalt Aleksandr Sokolovskist. Kuid see siin hetkel kindlasti määrav ei ole, et tema hüppeliigased siis lubavad need löökide vahetust. Pikkuse vahet ja on siin mingi cirka 5 cm. Ja viimati võistlasid nad alla 70 kilos Aleksandr Sokolovski mõjati Mirko Moisega, nüüd on siis 75 kilo kaaluks siis. Kindlasti ootan huvitavad matchi ka sellest. Ja mõlema mehe liigutustest on näha, et seda ala on arrastatud juba mõnda aega, tuntakse. Ei tea, mis vormis siis Melnika on. Ega ei saa ka öelda, et teaks, mis vormis on Aleksandr Sokolovski. Teades klubid on põhjaliku ettevalmistuse. Ma usun, et Sokolovski on tulnud siia kindlasti hea ettevalmistusega ja heas vormis. Oma pikkuse eelis siin proovib esimese hooga maksma panna. Melnika, oi! Oi, milline huvitav esimese käe haak tabast nii üllataval hetkel. Valgevene sportlast, väga tubli sooritus Sokolovski poolt, rausa rõõm näha, väga täpne ajastus rünnakule. Ja see tegi kindlasti Valgevene sportlase valusemaks, nägi, et see kasult ja kaalult väiksem mees on väga terav ja suudab, normaalselt suudab teda üllatada. Ja aga ta jätab siis ilmselt tõesti... Seda tagumist lõu kõiki lüües jätab oma pea nii kaitseta, et nüüd juba teist korda proovis Sokolovski järjest seda ja ei taba nüüd küll nii hästi, kui siiski tabas. Ta nüüd sai kaudi iga kirja, ma ei mäleta see, kes kuidagi nii kähku, kas kohtunik luges. See oli sul on tõnda esimese raundi nüüd hetkeseisuga juba kaudanud. Väga hästi Sokolovski ka väga professionaalselt rahulikult ootama võimalust, ei tee midagi liikselt. Tegemist on esimese raundiga. Otse tiibi, otse jalalöögi. Valgevene sportlane saatis teele, mis avas Sokolovskit. Ja ilusti vaikselt, luuravalt, targalt mehed vaatavad. Mõlemad on väga valvused. Ootavad momenti ja Sokolovski on nagu kontrat, ehk siis vastamiste peale siin proovinud oma selle taktika rajada. Ja siin kuveme löök ratkestab praegu selle kohtumise. Sokolovski ootakse neutraalsesse nurka ja natuke taastus siis Melnikov. Спрячь, Саша, спрячь. Сразу, сразу готов. Георгий,
natukene esimese käega siin torkas Melnikau nüüd Sokolovskit, millele Sokolovski postis ka kontrat vastata, kuid ükski neist kontralöökidest tabamust ei toonud. Aljusad pöördud löökid proovis Melnikau. Ja Superman Punch, nagu seda nimetatakse hüppelt. Esimene round oli, mis sa võib kokku võtta, väga luurav. Kui nüüd Sokolovski vist esimene haak, mille ta tabas, läheb kirja siin knockdownine, siis on ta kindlasti seal võitnud. Ja teine raund on algamas. Vaatame, mis see endaga kaasa toob. Oho. Low kickile läks järgi. Pöördelt löökmised avanud. No see vastasseis on kindlasti nüüd tugevam, kui on see eelmine. Bahamovil oli küll nüüd sükkane walk in the park. Sokolovskil on ikka tõsine väljakutse tegelikult ikkagi ees. Küll ta saates ta esimeses raundis on Melnikau pikale, kuid siiski see ei näita veel midagi. Võibolla see löök äratas magava hiiglase, nagu öeldakse. Ja väga enesekindlalt olemust näitab ka Melnikau. Küll ta jätab nagu natuke kaitseta ja laseb sinna vahele nende löökide, teele saadetud löökide vahele rünnata. On võibolla aktiivsem ja oma selle pikkusega ja selle esimese poolega torgib sinna. Proovib siin midagi ära teha. Ja. Naljakalt ta seda tagumist low kicki nagu paneb teel. Nii ka auk on endal üleval sees. Et... Miks ta seda nii teeb, aga Yoda seda siis nii teeb mingil põhjusel. Ja kipub ka klintsi minema siis. Melnikau haarab, kui nüüd, mis on ka reeglitus muidugi keelatud. Proovib seda lähedalt seda põlve veel teha. Ta mingites elementides on nagu natuke ebakindel. Ja? Proovib hästi palju teha, aga ta nagu täpselt ei tea, mida ta teeb. See on küünar nukiga lausa tabas Sokolovski pead. Seda pöördub käe löögi üritusega. Teele saadab, aga tabamusi sealt väga palju tulemas ei ole. See vastu Sokolovski tabab iluse tagumise ala low kickiga. Oho, see haak läks nüüd teele või? Haak läks teele, aga kas ta tavas Sokolovskit? Ilmselt ei tundu mingit kahju, siin küll olema, matš kestab ilusti edasi. Väga sõike ettearvamatu tehnika ja sõikane ootamatu löögistiil on Melnikaul. Võtab natukene harjumist aega. Pressikonivrit ütles, et Sokolovski matš on natukene vaatas YouTubist. Sõikane väga rabistav kuidagi... Üle käe igalt poolt proovib mingit imelike asju. Väga omapärane ettearvamatu fighter. Omapärane stiil. Karandipoiste stiilid on alati ilusud olnud. Kõigil on väga ilus tehnika. Väga hea treenerid siis järjekord sellele rõhkusel vannud. Taktikaliselt ka väga paigas. Psühholoogiliselt korralikult ette valmistatud. No, Sokolovski võiks ka nüüd aktiviseeruma hakata. Enamus matchist on nagu läbi. Kuid nüüd see pöördelt käsi, kas jah, ei mitte knockdowni vääriliselt. Küll tabas Sokolovskit, aga lugema siin ei hakatud. No Sokolovski saab nüüd natukene vist riielda oma nurgase. See ei olnud nagu päris plaanipärane round, sest ta tõesti mingid olulisi punkte ta ei toonud. Valgevene esindaja oli rohkem valvel, teda ei saanud väga üllatada.
Kolmas raund. Ja Sokolovski on saanud käsu natukene aktiviseeruda. Tundub jääda liigutustes sellest tahtmist ajavad. Hüppelt põlv ei taba. Valgevenelase hüppelt põlv ei tabanud. Ja saadab neid aigikki teravalt teele küll, aga kuidagi ei saa aru, kus see sihtmärk tal täpselt on. Et läheb ta niimoodi üle pea. Ja... Ja, seal on siis... Siit poolt, kus mina seda kommenteerin, ma ei nüüd ei näe, et kas seal siis on vigastus Sokolovski näol. Ja ongi väike kat, väike lõige on sinna sisse siis tulnud. Arvast, kutsutakse seda asja vaatama. Ja ta on seal silma lähedal. Ma südamest loodan, et ta saab jätkata, et seal ei ole nüüd, seal on midagi sellist. Silma lähedal haavad muidugi on väga ohtlikud. Et... Või noh, ohtlikud selles mõttes, et ta ei saa... Ta ei saa jätkata juhul, kui silma voolab verd, sest ta lihtsalt selle silmaga ei näe. See on selle asja juures siis ootlik. Kui jää pidama, siis peab. Minu päris kaua tegeleks, et aga see nüüd temaga. Tõi natuke sellega, siit silma sõjast. Selle väga siukse väga rapsiva ja ebakorrapärase stiiliga ja ta on kindlasti paras peavalu Sokolovskile Melnikov. Me loodame, et Sokolovski nüüd aktiviseerub natukene. Väga ebamugava vastane, olen täitsa kindel, et tegib seda väga ebamugava vastasega. Ja nüüd tabas siis jälle ühe väga hea kontrolmomendi Sokolovski ja tõmbas Sviigiga maha siis tugijalaga maha. Ja see pöördelt käsi läheb nagu leivanumbrin tal järgi nüüd igasugusele sooritusele Melnikovil. Üks on siis ilmselt siis selle patiga teinud sellele Sokolovski otsaisisele. No, siin on juba siukene pool diskokaklus. Tehniliselt siukene ei tai ega kickbox. Natuke kas Sokolovski ei tõesti äkki magama ja oleks pidanud seda oma tehtikalt äkki rohkem peale hakkanud suruma. Et siin on nüüd viimase raundi, viimased hetked. Olikalt nagu ründab peale Melnikov, et see tehnika nagu oma imelikkuses on nagu ta on, et mingid olulisi punktid ei ole. Samas kui Sokolovskil ei ole tabamusi, et kas Melnikov siis ongi äkki siit nendest viimasest kahest raundist vähemalt oma võtmas. Kui Sokolovskil on 80 raund, ehk knockdowniga lõppen raund esimene, siis me ootame kindlasti siit ekstra raundi. Või siis Sokolovskil on alati võimalust kauteerida nüüd, näiteks nüüd kohe. Aga seda ei ole nagu väga näha, et kuskil tulemus on. Sokolovski on ka päris läbi sellest kõigest juba. Jäi ta võib-olla natukene liiga vaikselt ootama seda oma hetke, mida siis ei tulnud. Ja see round on loetud lõppenuks. Ilus sõbramehelik sportlik kallistus. Vaatame, kes siis... Vaatame, kes siis võitjaks kuulutatakse, võime näema siin extra round.
koodunik võtab nüüd küll käed kätte. Siiski. Sokolovski peab siis minu silmes ja teie silmes siis Spurs taaskord tunnistama vastase paremust. Kaju muidugi väga sümpaatne sportlane, kas see kulmuvigastus seal sai siis määravaks. Aga 3-0 võtab siit Valgevene sportlane võidu ja ei saaks midagi öelda, ta on seda võitu väärt oma pärase stiiliga ja väga ehmatavate tehnikate ja löökidega. Ja Valgevene lippu näeme siin korra. Õhtu läheb edasi. Valgevene sportlasele siit õnnitlused. Meil on selle õhtu eelviimane superfight. Ringi kutsutakse Igor Siinin punasse nurka. Tegu on siis Leedu sportlasega, kes käis külastas meid ka suvel. Beachfightil vist oli selle ürituse nimi, kus ta tegi väga klifti etteaste, kus me juba kroonisime ta võitjaks, kuid siiski Ragnar Viigimäe, Rakvere, vabandust ei on Rakvere Paide sportlane, võitis ta siis väga pika ja põneva matši tagajärel. Aga siinseks tema vastaseks, sellel omapärasel ja kihti stiiliga Igor Siinil Leedust oleme ootamas Rustar Gurbanovit. Eesti sportlane samuti klubis Garant, kaaluks on neil 63,5 kilogrammi. Rustam Gurbanov, kes ringi tuleb, on 20-aastane. Tal on 26 matsi peetud, 21 neist on võidetud, 11 neidest konnokaudiga. Eesti taiboksi meister 2010, 2011, 2012, mis on päris muljetavaldav. Ja K1 meister, K2 viimast aastat 2011, 2012 on ta võitnud. Nii et siit on loota väga tehnilist ja väga huvitavat vastasseisu. Siinin on siis Leedust nagu öeldud sellisest huvitavast klubist nagu Sparta, meilgi on selline klubi teadupärast olemas Sparta Gym. Treenerid on Vadim Zelejev, Andrius Chipailis, Leedu meister, Balti meister, Läti avatud võistluste meister. Teades nüüd Igor Osinin, keda ma olen näinud ja Garant klubi, siis ootan väga tehnilist matši sellest üritusest. Kasuvahe, füüsise vahe on täiesti olemata, täiesti võrdsete võimalustega. Siin saab nüüd jah, kindlasti määravaks siis
kes seda ala paremini tunneb. Gustav ütles väga imelikult, et ta läheb proovima nagu teda Thai boksis lüüa, kui ta teab, et tema suurim tugevam külg on Igoril samuti Thai boks. Nii et me vaatame, mis... Aga Rustam Kurbanov on juba üks eelis, see on siis vasaku käelisus. Vasaku käeline vastane on siis teadupärast muidugi kõige vähem harjunud vastase stiil kõikidele võistlejatele. Isegi vasaku käelistele endale on ju harjunud, on ju enamasti võistelnud parema käeliste vastastega. Sest kuskil 89% vastastat on parema käelised. Jaa, vaikselt on harjunud. Aha, Gustav vahetab siin pooli. Nüüd on ta siis hoopis... Ei teagi, kumb pool ta ees on. Tõesti ta vahetab neid. Väga omapärane sportlane. Nüüd on ta ju paremakäeline. Nüüd siin vara hõisata. Nüüd on vasaku käe siin läheb ees. Kui ta selle suudab plaani ellu kirja. Rustamil ülus maksaak, kuid see vist päris tugevalt nagu sihtmärk ja tava vastasel juhul oleks Igor Osinin siin pikali maas, aga siit topis selle jutu peale tabas kuvemes Igori löök Rustam ja nüüd on Rustam põrvil. Ma saab siit ilmselt päris ideaalt mitu minutit taastumiseks. Ma loodan, et Rustam taastub sellest löögist. See võib natukene nagu tuju maha võtta ja oma plaani. Mida me nägime, mida ta tegema hakkas, siis oli jah see, et hakkas neid pooli vahetama ja proovis kindlasti vastas sellega segadus ajada. Kui see midagi üks põhjapanevata teele ei pannud. Mõned üksikud rünnakud, mõned üksikud tavamused. Aga ilusti sportlaslikult Igor vabandab tema ees ja match jätkub. Ja siin minnakse nüüd juba käsi vahetama, millest siis võib tekida päris huvitav situatsioon. Ja kiht on vaatud väga sportlik ootumine, võetakse siin aega. Oi. No jälle ilmselt mitte tahtlikult, aga kõik see Igor Osin oli võibolla natuke tavapärasest, natuke teistsugus madalamas asendes, sükkane nagu MMA fighteri asendes ja lasi siin üles alla ennast, et see kindlasti soodustus seda taaskordset kuvema tavamust. No see aga kahju midagi, kui see asi nüüd niimoodi lõppema peaks, et kas siis üks saab disklafi ja teine ei saa jätkata midagi tavalist. Aga loodetavasti saab ta sellele juhtunud nüüd peast välja ja Igor saab oma löögid ka kuidagi täpsemaks. Antakse esimene hoiatus siiski tal ära Igorile. Eks ta õige nii oleks? Seda asja tuleb ikkagi jälgida. Ja iluseks kontaktiks läks nüüd sinna. Hüppelt põlvest veeaegu või natukene tabas. Kaks korda on nüüd pikali Igor kukkunud. Need ei ole küll nokauteerivad löögid, on pigem sellised tasakaalukaotsed. Ja päris raevukalt lündab nüüd juba. Kas need kubemesse löögid on siis annud hoopis sellist indu juurde, et kas nüüd või mitte kunagi on. Ja kas siis mõne vaate jaoks võib siin jääda mulje nagu Rustam oleks nüüd kubemesse vastulöögiga vastanud, aga vaevalt see nüüd tahtlik oli. No nii, match jälle jatkub. Ja vaheliseks satute nüüd klintsi, kõhud kokku ja
Ja see esimene keeruks raund on läbi. Ja oskagi sinne eelist kellegile anda. Oli hoiatasi kubemesse lööki, oli tabamusi. Nii, teine raund saab veel alata. Siin nurk on siin patustanud veega. Kui vaatatakse seal ära. Oleme siis eelkõige sellest raundist näha siis. Tehnilist korraliku matsi ja igasugust tehniline praak kubemusse löökidena oli asi jääb ära. Ja mõned sportsased saavad näidata seda, mida milleks nad siia tulid. Ja mis nende paga siis on, mis nende arsenal lubab. Ja see põlvelöök läks nüüd selge. Igor Rosinin, jah. On siin üritamas kätega. Nüüd ei saagi nagu väga öelda, et ta nagu oleks taiboksi siin nüüd peale surumas. Tuvevad lõukikid lähevad ka mõigi teele, osadus tabavad kuvet. Rustam jälle vahetab pooli. Rustam ei ole nagu oma leidmas nagu päris. Vahepeal oli siin ilmse raundi lõpus päris korralik rünnak. Jaa, aga väga kiirete kätega vastab, need ei taba küll veel, aga... Jaa, see kui sportlaslik naeratus mingi tehnilise iseärasuse ülesel. Väga võrdsete sportlastega on nagu. Stiilid on natukene võibolla erinevad. Eriti Rustamil see poolte vahetus. Rustamil on need käed kuidagi kiiremad ja teravamad seal lähivõitluses. Igor saadab jälle, sport on saadab teele nüüd tugevamaid pomme ja nüüd vabamaid. Rustami lüüab siis kodupublik kaasa. Aga kuidagi ka viimased rünnakud on üksed ühekülksed olnud, et üks-kaks kätega sisse ja pole sellel nagu jätku. Ja siit ka lõukik nüüd. Üle tükki aja kindla punkti vähemalt võttis Rustamile. Ja mis see nüüd oli, aga siit kui sweep, jala maha võtmine või. Ja lõukik esimese jalga töötab. Ja Igor Rosinin nüüd ka on natukene kas väsimuse märke väikselt näitamas või. Oli ta seal suvelgi. Esimeses raundis võitis Rakvere sportlast ja vaidu sportlasega juba läks pikema peale, siis ta võhn nagu vedas alt suvel. Vaatan, kuidas ta siis praegult sellega on. Siin me oleme teises raundis. Ja Rustamiga löögid hakkavad siin juba tavama, punkti tooma. Pöördud käe löögi ajal, siis suutis Igor Osini high kicki tabava teele panna. Ja ühe esimese aagi tabada, tiivi. Ja Igor võtsis kolm punkti siit kohe lõpus järjest. Aga muidu see kaunis võrdne raund, aga või läks natuke Rustami poole erinevalt esimest raundist rohkem. Raske öelda. Kolmas on veel tulemas.
ja kolmas raund algamas. Mõlemad on hetkel paremakäelises positsioonis. No Igor siin natuke on rohkem tabamusi saanud teele. Kustam ei ole tabamas neid lööke. Tal on see vana see plaan, mida ta seal proovib, aga alustab isegi tagumise käega ja lõpetab esimese käe haagi, aga need ei ole tabamusi toonud. Mis siin kõige siis väärtuslikumas. Ja selle asemel Igor jälle võtab 1-2 kätega punkte. Jälle low kickiga võtab. Ja nüüd võitis ka Rustam low kickiga punkti, kuid sellel järgnes Igor rünnak. No seda raundi on Leedu sportlane Igor alustanud natuke võrneid ära vahemalt paremini. Ja siin tabasid vist kumbki ennast 11 korra siis kätega, üks ühed käega, teine teise käega. Aga ka Igor on väsinud ja viimased löögid pole siin nüüd sihtmärki kindlasti mitte tabanud. Mõlemad on ikka päris läbi ja ei ole siin kummalgi nagu kütusepaagis mingit varumomenti, millega sinna minna ja tulla lõpetama. Ilusa pöördud käegi nüüd. Pöördud käelöögi ja Rustam saad siis teele. Mõlemad on väsinud. Aga siin on mingi overhandi üritus Igori poolt, kus tabas. 10 sekundit matchi lõpuni. Siin tai boksilikult läheb lähemale. Ja, 3 roundi läbi. Vaatame, kuuleme. No nii, tundub, et siin on võitja otsustatud, ekstra raundi me ei vaja. 2-1 võitis. Siinud Rustam! Ja 2-1 antakse siis see võit Rustamile. Ja raske öelda, et siin oleks nüüd kellegi ülekohut tehtud või midagi valesti innatud või ja mõned tabamused sealt. Aga Rustam on kuulutatud siis selle superfighti võitjaks. Kuulutatakse välja järgmised tulejad.
Nii, meil on siis käsil finaal selle neljamehe turniiril ja olen kutsunud siia endale appi kommenteerima seda järelejäänud kahte matši Eesti esik värjatud taiboksija ja Kevin Pitbull Renno. Tere õhtust, Kevin! Tere, Andrus! Kuidas sa seda üritust kommenteeriksid? Mis sa senini näinud oled, mis on huvitav? Senini on päris mõnusad matsid olnud. Mis sulle meelde jäänud võibolla kõige rohkem on, mis on võibolla mingid üllatusi pakkunud? No, kõige rohkem ma ilmselgelt ootan kodupubliku lemmikut, Marko Moisarit, aga üks suur lemmikud tänasest õhtust on ka hetkel ringi tulnud Jamie. Jamie on ka ilmselt ja ka minule väga sümpaatne huvitav tehniline sportlane, kes oli eelmise 8. turniiri ka minu jaoks üks favoriite, kuid Marko peatas tema teekonna siis. Jamie kasuks selles matsis muidugi räägib see, et ta pääses suhteliselt lihtsalt poolfinaalist. Võitis oma vastast juba teises raundis. Tahtsin just sellest juttu teha, et tema tee oli siia nüüd suhteliselt lihtne võrreldes siis Mantase vastu. Ja millega pärast tahaks arvata, et ta on natuke nagu tehnilisem isegi osavam seni nähtu põhjal, mis Mantas tegi. Kui ei taha midagi Mantaselt ära võtta, ta tegi ka väga kifti üritus. Just, kuid oma raha paneks siiski Jamie peale selles matsis. Sinna läheb ka minu tagasihoidlik kopikas. Nii kaua kui Mantas nüüd ringi tuleb, mis sinu enda lähitulevik toob, mida me nägema hakkame, kui me siin tahaksime ringis näha, kuhu minek, kellega võistlemine? Järgmine üritus, mis mind ringi viib, on siis 30. märtsil Inglismaal Londonis O2 areenal toimub Infusioni ürituste sari, kus me sõidame siis lisaks minule tulevad ka vennad Moisarid. Ja rääkisin siis Jamie Nurgas oleva Kieran Kedliga samamoodi sellest Infusion Live'ist, mis on siis tulemas ka novembris Eesti. No sellest jõuame siis rääkida võibolla juba siis otse-eetris tulevikus. Infusion Live tuleb 30. märts London O2 areenal ja lähete siis kolmekesi kõik sinna siis madistama. Tead sa midagi oma vastasest või mis seal toimuma hakkab sul täpsemalt? On sul K1, on sul Taibox? Kõigil meil on K1. Ja just täna peale, nüüd kui Jamie match lõpeb, ma loodan ka saada natukene paar sõna rääkida Jamie treeneriga ja tuurida oma vastase kohta. Suurt midagi siia maani ei tea oma vastasest. Okei. Aga vaatame siis seda üritus, mis me siin praegu hakkab aset leidma ja suht kergelt pääsenud knockoutiga võitnud Jamie Villan on siis sinises nurgas tumedane nahalisena sportlane ja Leedu esindaja punases nurgas on pidanud siis 4 raundi Jamie 1,5 raundi vastu, nii et tema paak on tühjem natukene. Leedukas on huvitav vastane Jamie vastu just selle poolest, et ta on selline jõuline ründava stiiliga, et ehk ta suudab siin midagi ära teha. Aga kui ta jääb sellise kaitsvasse tehnilisse mängu, siis ma olen üsna kindel, et Jamie võtab selle matchi endale. Ja Kieran Kedlin ütles ka mulle ennem, et ära saan kuskile kõva häälega seda ütlema mine enne matchi, aga nii nagu võideti, nii ka plaanis võite oli. Eks siis Maksim Aariku see jalg oli plaanis nagu ära lüüa ja nii ta täpselt toimus. Siit me siis nüüd kahjuks ei oska öelda, Kieran Kedliga pole vahepeal rääkinud, mis moodi see võit võimalik peaks tulema või läheb siin hoopis teisiti. Nema match on alanud. Ja tegu on sellise Leedu sportlase sellise kifti ka ühe stiiliga, niisuguse korraliku sellise sisse lendava boksiga 1-2. Ja väga jõulised löögid. Ja Jamie'l vist ei ole nagu see asi niimoodi. Ja tal on sellise kohtamise ja kavalpea sportlane. Aga ma arvan, et leedukas on sellest ise ka aru saanud ja teab, et see on ta ainus võimalus võita. Minna lihtsalt survetavad teda, jah. Eks näeme kauaks tal seda võhma jätkub. Täna õhtul juba 4 raundi pidanud maha võitlema. Jah.
No, tehniliselt on väga kõvad, väga ilusad sportlased, väga ilusad kena vaadata seda, mida nad teevad. Tehniliselt väga kiitlik kombinatsioonid. Väga see on kindlasti seda finaali väärilist, finaali väärt match, mis siin tõrgelt toimumas. Kas ka Jamie on seal O2 areenal 30. märtsil? Oled sa kursis? Seda ei oska öelda. Pole täis fight cardi kahjuks näinud ise. Jah, see siis on vist ülekantud päris mitmesse riiki ja päris kõvasti on siis seda fight cardi seal. Päris mitu ilusat vehekülge vist. Ma saan aru, et seal on siis kolmes etapis on siis eelfightid, pool card kui nii-öelda, ja middle card ja main card siis. Loodame parimat ja eks see olegi meile Eesti poistele selline proovikivi. Ja kindlasti suuremaid etteaastaid ja suuremal areenil ja kindlasti on selle siis rahvusvahelist tähelepanu. Aga hetke finaal on siis läinud suht võrdsel kaalutlusel, et ei saa siin vist kellegile mingit eelist anda või keegi pole, ei ühtegi vigastus pole õnneks välja tulnud ja olevad jätkavad. Ja Jamie endiselt töötab vastase jalgu. Ja vist, kas see Semtex Gym on ka siuke Thai-boksi klubi pigem, et see K1 on nende jaoks ka siuke uuem asi või oled see sellega kursis? Eks nad ikka teevad K1 ja Thai-boksi mõlemat, et arvan, et väga hästi valmistunud selline hästi K1 võistlustus kui Thai-boksi võistlustus. Ja vist, kuidas sinu nägemus asjast on, kas see K1 reeglid hakkavadki seda fight sporti nagu rohkem nagu enda alla võtma ja neid Thai-boksi matši on vähemaks jäämas? K1 on kindlasti populaarsem kui Thai-boks juba praegu. Esimene round on siit läbi siis. Jah, oli väga põnev round. Päris tehniline, päris ilus oli vaadata, mõlemad vahetasid. Mingi teelist kellegele anda, kellele annaksid selle roundi kui? Esimese roundi põhjal mul nüüd hakkas täitsa see Leedu poiss meeldima. Hakkas ta sulle meeldima välimuse pärast? Või? Just tema agressiivsuse pärast. Agressiivsuse pärast, jah. No, mina olen nagu amatöör kohtunik, olen alati proovinud jälgi nagu puhtaid tabamusi. Selle põhjal ma ei saa siin väga öelda, et ühe või teisega tasuks siin väga midagi läinud ole. Mõlemad saatsid oma jäägu rünnakud teile. Ja siin kommenteerides on raske ise neid punkte samal ajal lugeda. Üksikud tabamusi äkki oli mõlemalt poolt mingi 3-4 tükki. Et see on väga punktide raheti tulnud. Väga luurav oli esimene round ja finaal, eks aru saadab, et keegi siin lammutama ei läinud ja tundub, et Leedu mehe paagid on ka täis, et ta ei pidanud siin esimest raundi nagu vajalikuks kõik välja anda, et kas nüüd või mitte midagi, et ta on ka valmistunud ikkagi kolmeks raundiks. Ma usun, et ta peab need raundid lõpuni vastu. Ja nii, teine raund algamas. Ja Jamie vahetab pooli siin. Siin rääksime enne matchist, kus siis Rustami vastane pooli vahetas. Vabandus, Rustam ise vahetas pooli Igor Osinin. Oli siis parem käeline. Mõlemad võtad punkt. Jamie siin võttis veel lõugiki ühe kehasse lõugiga. Jamie töötab väga täpselt. Ja. Hästi, kõik tundub olevat väga läbi mõeldud. Jah, multikompleksne nagu fighter, et tal on nagu kõik tehnikad, kõik asjad, kõik kõrgused. Kui Min Lee siin ainult pommitas seda käte ala, ehk siis seda kesksektorit oma jalalöögiga, mis siis ka ühest teatavad ühtegi punkti ei too. Vabandust, Jamie on nagu jah. Min Lee puhul oli see, Min Lee oli üldse esimene K1 match. Jah, seda me ka siin mainisime. Ilmselt sinna hakkavad ja läks, et sinna keskele ta väntas neid jalalööki, aga punktuselt ei tule kaheks. Ja seda kätt seal nüüd ära lüüa, ilmselt on ka siin natuke liiga optimistlik. Aga Leedukas hakkab ilusti vastu ja näitab, et tema paagid on veel poolel maal ja ei ole oma viimast sõna öelnud. Aga Jamie on kindlasti taktikalisem ja täpsem ja kuidagi tundub teadvat, mida ta täpsemalt tahab ja teeb.
üritab lõpetada kõiki vastase rünnakuid enda poolse kontraga kiiresti ja tabab ilusti loogit. Ja nüüd on nagu aktiivsemaks muutunud jah, et enne ootas kontrate peale, nüüd on ta juba hakkanud ise nagu suruma just. Mõlemad on päris väsinud muidugi. Nii et finaal on siis Inglise ja Leedu esindaja vahel. Finaalime see kord Eesti esindajat kahjuks ei suutnud kaasa aidata. Tead sa, miks, miks Marko osa ei võtnud sellest turniirist? Mis plaanid tal oli? Markol oligi mõeldud revanš. Tahtis siis revanši võtta sellelt? Just. Sellelt kaheksa meie turniiri võitjalt, jah? Tenist Selitsa Valgevenest. Ja siis sammus ka suhteliselt kergelt tegelikult eelmine kord sellesse finaali. Kas tal olid ka vist... Lihtsalt vastased olid ees. Vastased ja kas oli ka knockoutiga võitja, nii et tal rahmid arvud. Marko jah, pidas enne seda maha kaks korraliku sõda. Et... Ja kas mõlemad Marko omad läksid isegi ekstra raundi või läks nii? Eks nüüd ole näha. Mis see teiegelt, jah, või jõudude vahega? Mõlemad on puhanud ja värsked poisid. Et Marko puhul see tänane mats tuletab meelde Marko matchi Min Liiga, kus Marko kaotas Min Liile Soomes ja siis pidas rematchi maha kodupubliku ees, mis oli üle pika aja väga, ja väga... Nüüd on mõlemad matchid Selitsaga, siis peetakse siin sama saalis ja värsked mehed siis on järgmisele kohtumas, aga oleme veel selle finaalmatchi juures. Teine round on lõppemas, jällegi raske öelda, tabamust arv oli siukene suht sarnane, et ei olnud nagu mingisugust olnud ülekaale. Jamie natuke oli aktiivsem, tema paak on kütust rohkem kindlasti täis. Aga kas see talle ka nüüd võidu toob, näeme varsti. No nii, Jamie kutsub Eesti publikut, kelle kindlasti ta on juba natukene kuuma verelisuga kuumaks on esimesel kui sellel üritusel endale kaasa hüüdma. Eesti publiku südame on ta kindlasti võitnud, kuna ikkagi on ta tulemas Semtex Gymis, mis on koostus Team Moisarega seda üritust tegemas. Ja... Jamie on jah, teada tuntud fighter Keilas. Jah, ta on Keila kuulsusega, kui öelda. No nii, viimane round. Leedus esimestest... on väga teravalt alustanud. Jah, on lähenud esimestest liigutustest, et kas nüüd või mitte midagi, eks see on nagu mõlemal selge, et see on nüüd viimane round. Võibolla on üks ekstra olemas, selle peale vaevalt siin keegi mõtleb. Jamie boksi tehnika on natuke sükkane, võibolla teissugusem või, et ei ole väga standardne, aga nad on väga teravad ja kiired kätelöögid samamoodi, mis seda tulevad. Jaa, leedukatel on ka ilus tehnika, nii nagu Karandi poistel siin kiitsin. Leedukad on ka teada tuntud. Balti maades head taivoksi ja boksi omadustega sportlased. Leedukas juba hingab natuke raskemalt kui Jamie. Vist on, jah, nagu... On näha, on seda nägu, et... Ei ole tal mingit lisapaake, et tal on ikkagi ainult üks, kaks kopsu. Aga töötab ikka vastu, kuigi ja Jamie teeb nüüd tunduvalt rohkem tabavaid lööke ja teravad täpsed kontrad, mis peaks talle selle raundi võidu anda. No sina oskad kindlasti öelda, kas kui sa näed vastast väsimas seal enda ees, kas see annab sulle sellest lisajõudu ka või? Kindlasti seda näha Jamiest ka, ta on praegu väga enesekindel ja liigub, ründab teravalt ja näeb, et vastane ei jaksa enam tal vastata. Ja näha. Ründab just kehas, et kui sul on võhm on juba nii väljas. Ja selle kaudu sa saad seda võhma siis veel välja rohkem ajada. Ja põlv kehas. Ja... Siit ei ole vist. Teeb kõike seda, mida vaja teha. Ja. Aga no, tubli on leedukas anyway, et ta on leudnud sellase finaali välja ja ta on väga korraliku lahingu Jamie'le annud. Eks ole julgesin nagu arvata, et Jamie on selle suur favorit seda turniisi siin võitmas. Ja... Turniir ongi suures osas ka päras õnnemäng, et kõik oleneb sellest, kuidas sul läheb siis kas võõrandfinaal või poolfinaal. Ja, kui need mehed oleks nüüd poolfinaalis kokku sattunud ja üks oleks finaali minema ja
siin võib spekuleerida saast, et oleks mind Lii Maksimi Aarikuga läinud ja nii edasi tagasi, mis siis oleks saanud ja kes siis oleks läinud. Võibolla näeme nende meeste super fighti siis kunagi, kus nad mõlemad värskena tulevad. Ja siin on näha jah, et leeduke jõuarud on ikkagi otsakorral ja ei ole siin ei ole siin ekstra raundi ilmselt olemas jah, et leeduke siin nad tõesti raskelt juba, kütus on otsas. Mingit nokaudiga üllatus siit ei tule leeduka poolt, siis Jamie võtab oma. See võimalus veel on. Kuigi 60 kiloste seas knockouti nii tihti ei näe, kui juba näiteks 70 kiloste turniirides. Jah. Aga laadad sportlasliku meelt ja mehisust näitab üles viimastel hetkedega Leedu sportlane. Väga tubli oli. Kuigi ma ka arvan, et võitleks siiski Jamie'le. Jah. Usun ka, et Jamie on siin võitja. See väljendub ka nende juubeldustus ja kehakeeles. Ja väga ilusat kene austust avaldust. See mul Jamie puhul meeldibki ja, et tegelikult on kindlasti tõelise sportlase ja tõelise mehega. Austab oma vastaseid ja austab publikut. Enne kui kuulutustatakse otsus välja, tead sa midagi ka sellest? Olen lubanud sul paar korda rääkida sellest, kui sinuga koos saaks sellest rääkida. Suurepärane Infusion Live novembris Tallinnas. Tead sa midagi sellest? Täpsustada publikule. Olen kuulnud kõlakaid ja plaane, aga kahjuks, no, kõlakad midagi, on jäägedat, räägime. Jah, kahjuks midagi kindlat ei oska öelda. Aga oled sina sinna minemas, kui see peaks toimuma? Jah, ringi siis ma mõtlen ikka. Just, kindlasti. Ja võimalus tekib siis. Ja nii, vaatame, kes võitis. Ja. Nagu oligi arvata. Palju õnne Jamie'le siit ka meie kommentaatori puldist. On ta tubli sportlane ja vääris igati selle nelamehe turniiri võitu. Ja suur aplaus ka loomulikult Leedukale, kes pidas tõelise finaali. Loodan kindlasti seda bossi veel näha siin. Ja noored tegijad ja tulevad ehk tagasi ja teevad oma vaega ja kellegi teisega. Ja oleks teda tõesti rõõm näha ja loodan, et oma sportlase karjääri edukalt. Aga nüüd on siis lõpuks tulemas see õhtunael. Jah, järgmine match on meil õhtunaelaks siis. Ehk järgab publik ka nüüd ellu. Läbi isika arv, kes meil on kogunenud siia keeles. Tervisekeskuse pordihalli. No kindlasti enamus neist ongi vaatama kogunenud siis Denis Tselitsa ja Marko Moisere mõõduvõttu. Ja nende suusõnaline avaldus Marko räägib enda eest. Ei on midagi tulemas. Ma ei tea, Eesti poistest ei oska öelda. Karandis kedagi oleks minu kaalus. Karandis on küll väga tugevad sportlased. Aga eks me näeme. Mul on endal päris tihe graafik praegu just välismaal või välisvõistlustega. Ja ega siin Eestis veel palju ei toimu. Nüüd Infusion ja Explosion on siin oma kanda kinnitamas. Mis on muidugi tore ja loodetavasti näeme ka siin siis ühe neist. Peale Infusionit Londonist 3. aprill sõidame oma meeskonnaga Taisse, kuuealisse laagrisse. Ja on sul seal ka mõni match juba paigas? Või? Just, et ma juba vaikselt valmistun selle jaoks, et mul on organiseeritud match Lumpini staadionil. Ja kui ma ei eksinud, oli sul vist ka mais, siis Sveitsis järjekordne ürituse. Just, 25 mais. Nii et graafik on siin 3 kuud ette määratud siis, keskmiselt 1 match kuus, mis vist ongi kõige normaalsem selles spordis matchi tihedus, mitte rohkem kui kord kuus. Jah, eks kõik oleneb sellest ka, kuidas sul match läheb, et et vahesti piisa ka sellest. Mõnikord tuleb isegi kauem taastuda ja mõnikord võid võistelda kohe järgnädala vahet. Aga nüüd meie mees Marko Moisar. Publik on tõel. Viimane poiss, kes siis siia ringi tuleb. Rahvas tõuseb püsti. Kõigile ta meeldib väga. Keil oma poiss. Väga rõõmus on näha sellist jubeldavat sissekutsumist ja vastuvõtmist publiku poolt. Marko on lubanud oma vastase purustada ja
ta kindlasti no, nii ta, teeb nii seda. Arvas, nii ta arvas, et nii võiks minna. Kodupubliku toel ta ongi teinud oma parimad matchid. No matchide arvust rääkides, see Litsa on siis eelmise Explosioni võitja. On tal siis kõikide amatöör kõikide asjadega matchidega kokku. 85 matchi pidanud, 71 neist võitnud, no Kaudiga 23. Vaako Euroopa meister 2012, Euroopa K1 turnament winner samamoodi 2012, linnast Polotska pärit. Markolu siin vastu panna 24 matchi, millest 14 võidetud, üks nokaudiga, sama min liige, ta me nägime ennem. Marko peaks olema tõesti heas vormist, veetis ta siis kuus nädalat. Pruuni on keha peal näha, ta on taist olnud. Kuus nädalat laagrist taist. Millal ta tagasi tuli, oskad sa öelda? Ta... Nädal tagasi. Nädal tagasi. Et... Loodame, et see on piisav aeg, et aklimatiseerida. No, ta sai siin ka edasi, jah. Ta sai ka muidugi trenni teha siin edasi. Marko Moisar. Siniste kinnaste valgete pükstega sinises nurgas. Keila oma poiss. Märksa tuntum, kui Jamie Whelan keiles. Saame nüüd näha siis seda tõelist vastasseisu. Värsked poisid. Kaaluks on 60 kilogrammi. 60,2 kilogrammi kaalus Valgevene Denis Tselitsa. 23-aastane on Denis, Marko on 20 aastat vana ja kaalus 59,4 kilogrammi eilisel pressikonverentsil ja kaalumisel. Denis on kindlasti väga tugev ja ohtlik vastane Markole. Ja seda oli ka Min Lee aasta tagasi. Ja loodame, et siin kumbki jalahinda ja me näeme väga head tehnilist vaiti. Marko on väga terav. Väike arusaamatus siin. Ei ole taiboksi matsiga tegu, ei tohi seda ka jalga seal käedel väga hoida. Ja Marko on väga teravalt aluskontul. Marko on väga kiire. Marko on väga terav ja väga kiire. Loodan, et see tema kiirus on siin tänaki määrab. Jah, ta küll tabab Denissi käelõgit Marko pead, aga seda ei saa lubeda. No Kaudi vääriseks, et ta nüüd pikali korra kukkus ja tasakaalu kaotus olles ühe jala peal. Ja Marko low kickid. On siin ka punkti toomas. Väga ilus. Ja kenad kiired haagid. Üks see lühikese võitleja. Leiva numbrit kindlasti. Kiired lühikesed. Esimene käsi testis ja Lugit läks ja võtsis selle punkti. Ja Marko on näidanud üles ikka oma matchides ikka väga tõsist tagasi tulemist ja on ta siis knockdownides tagasi tulnud väga tugevaid ette asjad. See on väga suure kahtuega, väga sidikas poissi. Väga suure võitleja hingega. Ilus esimene aak lõpetus. Just sellist Markot ma ootasingi, et kodupubliku toel ja on ta väga agressiivne. Niis tegi kaks lööki siis klinšis, mis on mulle kaas kaevääs kindlasti lugatud. Saate kohtunikult selle jõusse hoiatuse. Äkki see oli ikka märk sellest, et tulid need löögid pähe ja tuli kuidagi maha see ooks uruda. Jah, boksitehnika on nagu põhjustus mõlemal väga hea. Ja klintsi ees saab järjekordse hoiatuse. Aga seda Marko kaela selle alla suruma. See ei ole see spordi ala. Mainit olla siis kohtunik Leonardo Pihlakas. Aga Denis on siiski piisavalt ohtlik vastane, et Marko ei tohiks jätta. Ja siin loorberite ruhte ei saa jääda kindlasti. Jah, natuke vara selleks oli. Ja oma kogemustega ta võibolla siis kasutabki seda ära, et natuke selle klintsiga mängib selle, et ega ta nüüd disklaffi sellest ei saa, et
Jaa, aga nüüd boksiga juba. Hea tugev lõpp Denisi poolt. Hea Denistiga hea tugev lõpp. Kas siis äkki tabas kuskile kehasse äkki või kuidagi Marko tõgumas tagasi kaitsis? Tundus nagu jah, et Marko oleks saanud siin raundi lõpus viga. Oli võhmaga natukene. Jännis. No nii, siin proovitakse nüüd punasse nurka ka tool saada, siis saidi. Jõudsin siin Markoga paar ühist treeningut teha peale tema tailaagrit, et tal oli natuke raskusi aklimatiseerumisega. Ta tundis, et ta võhm ei ole veel päris see, mis ta oli tais. Jah, sest õhuniiskus on seal ju 80%, siin on kuskil meie ruumides vist 20. Et... Omast kogemusest mäletan, et minul võttis see aklimatiseerumine Eestisse tagasi tulles vähemalt 2 nädalat. Ja olen seda täitsa nõus, jah, et isegi seal riigis just asja käinud, et saan aru, et see hingamisega on midagi täiesti teist moodi. Ja ilmselt on see siis ka kopsudele vajamine vaeg. Kas ma tahtsin just küsida, kas see on nüüd märgiks selles, et keegi andis alla või? Mis olete rätik ringi? See oli siis ilmselt... Kindlasti mitte. See oli siis natukene ennatliku otsus, jah? Tiim Moisar... Ei kuulu vist nende meeste hulka, kes annavad alla. Teine raun on alanud. No nii. Jah, Markole vist on seal kesksektoris midagi on saanud piita, aga siiski vastab. Kesksektorit peaks siin hoidma järelikult. Libe on seal turgas, täitsa usun. Ei saa nad nii kuivaks seda. Saavad mõlemad sportlased kasutada seda hetke siis hinge taastamiseks. Ja tahaks lootasid, et Marko need kiired käed sealt, et selle võidu ikkagi toovad. Ja kõdegi klintsi kipub see asi minema. Mis see sobi siis kummagele suhtele. Kõige lihtsam viis vastase rünnaku peatamises. Ja low Marko poolt. See on nüüd knockdown siis, sellepärast, et... Kohtunik näeb seda lugemisena, keegi pretensioonid, see samamoodi, see on knockdown. Ta on 80 praegust seisuga võitu juba sellel raundis, mis on nagu ainult hea. See asi, see oli, mis oli low kick, mis teda siis niimoodi tabas. No. Aga kas tal on ka äkki natuke need löögi, jalalöögi teravamaks seal tai kooli tagajärjel läinud või see ainult mulle tundub nii? Kindlasti on see oma töö teinud. See jalatöö on seal kindlasti eriti tugeva rõhu all. No nii, Marko. Marko ei tohi lohakaks muutuda. Ja käed on natukene juba ripakil siin all. Et... Ja ei tahtis seda elusalt aakiselt tagant vändata, aga jäi kuskil künna nukku taha kinni. Denis samamoodi hingab juba üsna raskelt. Jaa. Markoel oleks praegu aeg ennast tööle panna. Aga tundub, et ka tema see aktimatiseerumine on vist vähe võtnud oma ja ei ole ta siin esimeses värskuses. Või on ta selles keha kaudu need löökides midagi siis kaudanud oma kütusepaagi võhmas. Oi, milline ilus esimene aak. Aga 60 kilo puhul, nagu sa ütlesid, jah, et loota, et sa... Mehed ei kuku nii kergelt. Et ta saab ikka saadab, see on natukene liiga optimistlik. Denis on ka üsna lohakas oma kaitsega. Oho, mõlemad tegid siin üksteisele ühe kingituse, proovisid pöördult jalaga lööki, sest Marko oma tabas vähe rohkem. Jaa, kiired käed on tal, jah. Siin ka jälle siin pool tabamust on kirjas, kui mitte täist tabamust. No nii, mõlemal on ikkagi võimaga ilmselgelt tegemist. Teises raundis oleks see suht läbi juba. Ja teine raund on lõppenud. See raund usun läks kindlasti Markole. Tänu sellele knockdownile ja kus siis 8 loeti ja ei saanud aru, kus see oli sisemine low kick, et see nii palju... Kahjuks ei pannud tähele, jah. Ja imelik oli... Match on läbi. Match on läbi.
vastasel midagi wow. Kas ta sai siis nii tõsise vigastuse, tundub, et reie lihasega äkki äkki reie lihas tõesti see pidanud vastu ja Marko ei rünnanud, siin on nagu vastu ka uuesti ja, aga match on lõppenud match on lõppenud, näidatakse vastust punane nurk loobus Õnnitused Markole on igati tubli fight loodame, et ta siis saab järgmise korral rohkem aklimatiseeruda veel paremini ja mingi pettumus on ka Marko keha keeles siin, et ei oodata siis sellist võitu aga võit on võit ja Marko võib uhkust tunda ma usun ka, et tegemist on siiski väga väärika võiduga olgugi, et on kestis kaks kahjuks ei ole aru saanud, jah, mis põhjusel siis teniste litsa nurk loobus edasi võitlemast aga tundub, et tegemist on mingi vigastusega, mis ei lubada jätkata jah Marko on võitnud. Marko on võitnud jälle revanši oma kodulinnas kodupubliku ees. Tundub vist isegi tavaks siin saavad, jah? Ja. Võtta revanši samas. Aga palju õnne Markole. Palju õnne Markole, täpselt. Kuuleme kas siis. Publik oleks kindlasti veel tahtnud näha ühte raundi. No nii, rahvas lahkub, tundub, et siin ei täpsustata, mis seal juhtus siis Denisse Liitsa jalaga ja loodan teile kiiret paranemist ja loodan teile uuesti ringis näha. Soovin sulle edu, Kevin, kõikides su järgmistes ettevõtjastes ja loodan siin näha siis ringis ise olles kommentaator või kus iganes. Kui mitte varem, siis usun, et juunikuus võistlen Eestis. Okei, okay, äkki meil on sellest ka ülekanne ja loodetavasti saab siis rahvas seda interneti vahendusel nautida. Aga soovime siis kõigile head õhtut ja mõnusat olemist ja nädala vahetuse lõppu siit Keilast. Ja tänud kutsumast. Head õhtut. Kõige paremat.